Yüzlerce ava küresi ve biñlerce adam. Kappadokiyada ava küreleri festivali yekünlendi. Acayip temaşanı körmek ve ava küresinde kezmek içün çeşit memleketlerden turistler keldi. Festivalde mühbirlerimiz de bulundı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Türkiyeniñ tarihiy bölgesi Kappadokiyada Sevgi vadiysi üzerinde çeşit şekilli ava kürelerini körmek mümkün. Bu festivalni yekünlegen soñki uçuş. Bu festivalimiz ilk defa. Festival Türkiyede ilk sefer keçirile. Tamam 2019 senesi bu ava küreleri festivalini keçirmek qarar aldıq. Dört kün devamında Kappadokiyanıñ çeşit köşelerinden küreler avağa uçtı. Esas maqsadımız, bu bölgeni daa ziyade belli yapmaq ve çoqça turistlerni celp etmektir. Avada öz kürelerini ve ihtisasiy bilgilerini köstermek içün on bir memleketten avacılar keldi. Bu Amerika Birleşken Devletleri, Poloniya, İndoneziya, Frenkistan ve Büyük Britaniya. Öz küremni Belçikadan ketirdim. Mına o, yuqarıda. Daima eñ yahşı uçuşqa ümüt etemiz. Up or go down, that's all. Siz ya da töpege, ya da aşağı uçasız ve mıtlaqa yelniñ yönelişini közetmek kereksiz ve atta biraz manövr ete bilesiñiz, amma bunı tek ihtisaslı adamlar yapa bile. Episi olıp avağa 150 küre köterildi. Bulardan birisinen kezmek yüzden 150ge qadar yevro olacaq. Amma bazı uçucılar turistlerni bedava kezindirdi. Tamaşanuvdamız, pek eyecanlanamız. Festival künlerinde bile degil, aman-aman er kün küneşniñ doğuşınen Kappadokiyada avağa yüzlerce ava küreleri uça. Bu bölge avacılar içün cennet kibi bir yerdir. Mında töpege sıcaq ava yibergen konus şeklinde yüksek qayalar bar. Şunıñ içün küreler mında avağa yengil uça. Kappadokiya iklimi bütün yıl devamında uçmaq içün imkân bere. Ava şaraitini ve uçuşlarnı Devlet ava hızmeti nezaret ete. Endiden başlap ava küreleri festivali er yıl keçirilecek. Ediye Kataman, Selçuk Özdemir, Halise Zinedin, UATV.